Durga Puja ni bwskango Mahalaya ni phungo Khowai hangkoro juda juda baniya nogrok haino chengwi rwjakha. Aboni logi logi amchaini onath hai khe ba buma bupha kwrwi chwrairok bai kaisa jewellery haba nokbo khulogwi rwjakha. Abono twinai Khowai hangkorni rangchak baniya khainai Nirmal Kanti Deb bini o jewellery haba nok khulok rwkha. Khowai bazar ganao tongma onath ashram ni bwsa bwsa chwrairokno twinai. Aboni yagulo onath hai khe ba buma bupha kwrwi o bwsa bwsa chwrairokni yago ri chumbo haino bakha. Aboni logi logi o onath chwrairokni bagwi steel ni almari bo haino rwkha jewellery bubagra Nirmal Kanti. O pandano nugwi amchaio belai kheno lukurokni kha hamjakmani tai onath ashramo tongnai chwrairokni bo haino kha swrangmani nukjakha. বলতে গেলে বিরল, কিন্তু এই বিরলতম অনুষ্ঠানের জন্য একটা জোরে হাততালি, প্লিজ। সবাই নির্মল দা যে একটা আজকে অনুষ্ঠান করলেন, তার একটা গোল্ডেন প্লেটের জুয়েলারি উদ্বোধন দুস্থ অনাথ ছাত্রছাত্রীদের হাত দিয়ে, সত্যি সেটা খোয়াইয়ের বুকে একটা দৃষ্টান্ত। এবং ওনার এই কাজ দেখে অনুপ্রাণিত হয়ে আগামী দিনে অন্যরাও এগিয়ে আসবে, এটা আমার দৃঢ় বিশ্বাস। এবং আপনাদের সবার কাছে এবং খোয়াইবাসীদের কাছে আমি আবারও বিনম্র চিত্তে অনুরোধ রাখবো যে আমি খোয়াই জেলায় বাগান বাজারে দুস্থ এবং কেউ মাতৃহীন পিতৃহীন অনাথ শিশুদের নিয়ে যে মাতৃছায়া শিক্ষা কেন্দ্র নামে একটি শিক্ষা কেন্দ্র পরিচালনা করছি, যেখানে প্রায় 30 থেকে 40 জন শিশু উপকৃত হচ্ছে, যারা খুবই খারাপ অবস্থায় রয়েছে, যা কেউ মা আছে বাবা নেই, বাবা আছে মা নেই, মা বাবা দিনমজুর শ্রমিক, মানে তাদের দায়িত্ব নিতে পারে না, ঠিকমতো দেখাশোনা করতে পারে না, যে কারণে বাচ্চারা পথভ্রষ্ট হয়ে গেছিল। 8 থেকে 9 বছরে বিভিন্ন ছোট ছোট নেশার সাথে যুক্ত হয়ে পড়েছিল, স্কুল ছুট হয়ে গিয়েছিল, মেয়েদের অল্প বয়সে বিয়ে হয়ে যাচ্ছিল। সেই জায়গা থেকে উদ্ধার করে সেই সেন্টারের মাধ্যমে আমি এখন পর্যন্ত প্রায় 30 জন, 40 জন শিশুকে একটা সুস্থ সুন্দর জীবন দেওয়ার চেষ্টা করছি। সেটা আমার একার পক্ষে সম্ভব হচ্ছে না, সেটা সমস্ত খোয়াইবাসী এবং সমস্ত রাজ্যবাসীর সহযোগিতা করছেন বলে আমার পক্ষে সম্ভব হচ্ছে। এবং আগামী দিনে Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlai chain exhibition bo. Sokat tongnai Mega Lucky Draw, Daily Lucky Draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.